Shalom, horas madihita saluhutna. Di hamu kadongan saha porsiaon, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorak sota paradi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangyang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti hati-hati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhata nagabe jamita di minggu pasapuluh dong Trinitatis di tanggal 4 Agustus 2024. Imana tersurat di buku 2 Musa bidusa plonom ayat 2 rodi ayat 8. Dohot topik minggu debata mangalehon sagu-sagu hanguluat tu bangsona. Allah menurunkan roti kehidupan bagi umatnya. Hujahama dihita, songonoma didok hatani Tuhata. Jadi marmungut-mungut ma sadok luhutan ni halak Israel dopak si Musa, dopak si Aaron di halongonani. Didok halak Israel matunasida, tung somate hami dibunuh tangan ni Jahuba di tanah Mesir. Dinahudul hami dilabung hudon akana marisi juhud. Dinabosur hami mangan sagu-sagu. Ay ditugiho kamu hami ruar tu halongonanon laho mamunu sadok luhutanon at turaparon. Dunginin na Jahoba matu si Musa. Idama paro okuma tu hamu udan sagu-sagu sian banua gijang. Asa ruar bangsoi jala dipapungu sae sadarinai. Asa hu ujuni nasida manang turuton nasida patiki manang dang. Alai jupang pauno marihon paulion nasida ma nabinuan nasidai gabe silopi mai martibakon napi napungu nasida siapari. Dungi didok si Musa dohot si Aroma tusudi halak Israel. Bodarioma boto omuna Jahuba parwaron hamu sian tanu Misir. Sugut manugut ida umuna ma hasangapun ni Jahuba. Ainunga dibigi ibana parungutunguto muna dopak Jahuba. Aitung isi mahami pola ubahin tung marmungut-mungut tamu dopak hami. Akup ni didok si Musa ma molo dileho Jahuba juhud pangano muna bodarion jala butonga mangan sagu-sagu manugut nai ala naung dibege Jahuba parungutungutom muna namar munguti hamu dopak ibana aitung isi ma anggo hami pola dada dopak hami hamu marmungut dopak Jahuba do ido hatani Tuhata. Di hamu kadongan saha porsiaon tung suadong do siak kitaon na marlomo ni roha mabigi ungutungut ate. Molo di hata Indonesia didok sungut-sungut. Memang kurang denggan dunian na marmunguton, na marungutunguton. Alai nak pesongoni toktong do say adong ungutungut dohot na marungutungut. Nak perupani dang denggan alai saya dong do na marungutungut dohot ungut-ungut. Marungut-ungut dua kadadanak tu natorasna. Buasa marungut-ungut mungkin dang dilehon uang jajanna. Dang diului pangiduanna. Ia soi ala so diluas marmeam. Dibatasi natoras dai rupane. Natoras pe olo do marungut-ungut. Tuise marungut-ungut. Ya mungkin tu geleng na ala so pitor ditangihon na nidok na. Marungutungu do siswa tu guruna aladang dinggan nilai na dibahin. Hape ibana dunia naluaho nati. Sebaliknya marungutungu do guru tu muridna. Buasa marungutungut ya ala terlabak mungkin dibayar uang sekolah manang uang OSIS dohot akana asing. Marungutungu do si istri tu suami. Suak songoni do si suami marungutungu tu istrina. Aha ungut-ungut na bata sukum mana sidate atik bohado dang di leon na aturan bagian na to angguita sukum mana sida
Manang di dia pe boido masa parungutunguton. Marungutungu di jabu, marungutungu di sekolah, marungutungu di kantor, marungutungu di dalan, marungutungu di restoran, marungutungu di kamar mandi, marungutungu di podoman, doh dia kainganan asing. Bahkan di gereja pe boi masa do parungutunguton. Buasa bisa jadi dang pastu rohanai. Yesui dang denggat di dok rohana pakubasion nya kaparhaladui. Baparhaladu petong boido marungutungut turuasna. Ima ala sopitor di lehon tok ripena dohot akana asing. Jadi lapatanna di dia pe boido masa parungutunguton jala ise pe boido marungutungut. Jadi selamat marungutungut mate. Hamuak kadongan ungut-ungut ima gejala adanya perasaan kurang puas. Dak puas pakilalaanna. Jala perasaan kurang puason bah manusiawi dui. Sarana rupani dak puas pakilalaan yaka masyarakati ketika lahu nasida mengurus akasi urusonna tu kantor tertentu maju tadok rupani. Dak pitor denggad dilayani hinor honni gabe marungutungu majol mai masyarakati. Sipata ala sotar tahun na kesalna olodo laos dilapor hotuna berwajib sikap niaka pegawai na melayani nasida. Molo istilah nuaing rupani gabe di viral hon gabe sudi masa portibio maboto na masai. Ketidakpuasan pelayanan sisongoni juk may masa tabigi di rumah sakit. Sipata olodo gabe viral aka pelayan na di rumah sakiti di bahen aka jolma na merasa na supuas di pelayanan nak kining. Jadi hal na somal do na marungutunguton. Holani tutu juk do ungutunguti dang ditanggapi ate, dang diengkos. Seringkali sungut-sungut itu tidak ditanggapi. Anggo jahuba dak songoni di begido ungutungut di bangsui. Di ayat sia masai takas di dok ainunga di begi parungutungutom munai. Di ayat pitui pe sebenarnya nunga di dok doh di ayat walui. Ainunga di begi ibana parungutungutom muna dok pak jahuba ninna. Suasongoni do nang di ayat walui. Ala naung di begi jahuba parungutungutom muna. Ima jahuba. Ia mendengar sungut-sungutmu. Disomma nanidok nai sungut-sungut ditanggapi sungguh-sungguh ate. Anggo jolma boido ditutup si pareonna tuaka ungut-ungut. Aha di ungut-ungut to bangsoi. Ungut-ungut nasida ima aladang manga be nasida. Marungut-ungut do bangso Israel tu si Musa do tu si Aaron siala si panganon na swadong be di parhorsihani. Gabe di dok bangsoi ma tu si Musa do tu si Aaron. Tagonado na sidanin na di Misir songon hatuban alai bui bu suram mangan daripada haruar sian Misir alai terancam parmanganon. Ido natajaha di ayat tului didok halak Israel matu nasida tuk somate hami dibunuh tangan di Jahoba di tanah Misir dinahudul hami di labung hudon akan namarisi jugut dinabosur hami mangas sagu-sagu ai ditugiho kamu hami ruar tu halongona non laho mamunu sadok luhutanon naturaparon. Ima didok di ayat tului ai hita pera au sugari di posisi i tong dosongoni ungut-ungut taate mate na mahami ido rata dok anggo somangat do asamulak ninna muse jangan kadang mangan haru adok pesi pangano tong marungut-ungut buasa adong may ala na pautiku ay si pata ulo do pautiku pegay marungut-ungut do nahulita ni parhubasi nahulita ni inna rupa ni marbete-bete ibana disi ala pala batu di parade bodo gabi marungut-ungut menggerutu karena terlambat dohot alanya kana asing. Jadi dakolan ala naswadong be gabi marungut-ungut adong pe tong do marungut-ungut. Memang namanga dohot si panganonon masalah klasik do di hajol mau.
Jala ternyata dakolan nuaing be marungutungut talak. Jala sahat tu na marsoal holan alani si panganon dohot alani namangan. Bayako kita majurupan. Mamuka zaman ni si Musa PHP nga persoalan na balgahon. Idu na tapay iti di baga sa trupukon. Marungutungut bangsoy ala somangan. Jadi anon di sadatiki bigyot ta dotong. Dakolan alani nasomangan. Adong do si panganon. Alay gabi tong do gabi persoalan rupani. Dakolan ala naswadong, adok pe si panganon, buhay do gabi masalah. Apalagi mamolo swadong ati. Ia adong marsigulut sa peso di boto saban. Hira na mugap idaw. Mamitor di bahid do di piring nay sa songod dulu martibang. Hape susuda di pangan. Meredu swadong di dongan. Adong do piha merbeday na martinuduho di tikimangan. Persoalan na sepele do, holan ala ni persoalan manuluk do. Ay natuluk barak do di bahis yang dia ni lahu mabuat sira dongan ni idahan nai. Jadi horoha tikinamangani na sida dang adong be ikan, dang adong be lopan na hola ni dahani ma. Jadi dipohul may dahani ibayan masira disi. Jadi romatong siang dia ni tuluk barat di bayan dung dipohul dahani tuluk barat. Taboto do tuluk barat. Roma abang nai madok. Ia tung tuluk jong-jong bahen. Ninnay bana. Gabi di horso do sudi sirai molo tuluk barat di baik koin. Dangolo siang dia ni terus di baik tuluk barat. Akhirnya berbeda malaki alani i. Baik kita jo holan masalah menuluk rupane. Merungut-ungut do jolma di parpestaan. Ungut-ungut na ima ala so dibilang do petang yang mangan nunga torop naung sidung mangan. Doho takana asing dope. Adong dope musin na gabi marsoal ala pagajekutang yang nisi partang yangon. Ala ni gajang na gabi sanga rohuting manorolopan na dipiringon. Si pata gabi tang yang ido di salahon. Dak si partang yang irupane. Hamwa kadongan anggo sibolis nunga diboto di dia kelemahata. Kelemahata na parjulu ima di siube taidu sada. Taingok do na niujunan di sibulis Tuhan Yesus mamitorido di dok molo tutuho anak ni debata dok ko mabatuon gabi si panganon. Alay ni na mamangalusi na ni dok ni suratido apalah hola si panganon hanguluan ni jolma tung nasa hata ni debata do naro sian ibana. Ido di dok Yesus mangalusi sibulis rupanya. Jadi diripu doho Yesus tarujun alani si panganon anggo jolma boydo tarujun alani si panganon anggo Yesus daw. Hamak kadongan ngatadok nakining manusiawi do marungut-ungut. Nasala molopola do gabe mardusa alani na marungut-unguton. Jadi patut do didok disi naing ujunan ni debata bangsoi nasida. Molodung di leon si panganoni turuton nasida do patiki manangdang ninna Jehovah rupani. Jadi dak salah marungut-ungut. Silahkan molo adong rupani naso puas naso pas di rohata. Nasala molo pola do gabe merdusai hita alani i. Ungut-ungut ma ungut-ungutmu. Alai unang pola sape merdusa ho. Unang pola sape ditudal hoko Tuhani holan alani ungut-unguti. Taingok ma, dibegi Tuhani do ungut-unguta. Songon panangihonon ni Jehovah di ungut-ungut di bangsoi, songon ido nang Tuhani manangihon ungut-ungutan waeng. Itu berarti Tuhan peduli dengan kita. Sarido Tuhani di hita. Alani pabua matu debata akan nani ungutomu di ngulumon. Anggutu jolma do pabuomi paula so dibegedwe ya soi pura-pura peduli apa sa sitong na danga dok kepedulian setiap biate dia kana burju hama kadongan saha porseaon aha diungut-ungut toko di ngulumon molo si pangano do diungut-ungut toko nuain taingok ma lehonon ni debatado sagu-sagu tu bangsona lehonon ni debatado sagu-sagu di kita ido nuaing poda na macayarga sia trupukon marungutungu bangsoi
aladang mangan di para di debata si panganon na sida. Molo marungutungut titan waeng ala ni si panganon sarihonon ni debatado si panganota. Alai dang gabi so mangula ate. So tunggabi arong rupanina palubihu overconfident iba na toy ma. Rona may manugut inna rupani. Medebu na may manugut inna. Unang. Toktong do hita mangula. Toktong do ulauta nagabi bagiata. Bagian ni debata tapasahat tu debata. Ido na mangulo na kamang dohot tamuina. Marungutungut tu ala ni anak komu pasahat tu Tuhani. Marungutungut tu ala ni parkarejuammu. Marungutungut tu ala ni kasidabu-dabuammu. Marungutungut tu ala ni ngulum ala ni parsahitommu. Pasahat ma tu Jehovah. Sarihonon ni debatado hita. Jala lehonon na do akan narikoti di bagasan nguluta. Amin. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Say pasu-pasuhom may asa di parbuho katami parbuin na dinggan parbuin na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.